Pathen thu chomcha houlim dingin ana kigo hitin. Bible chang nahon abu na phen khel da min lang kin siming katin. Nanghon naosen pona kijil la gan ankong sunga lum nagamu dingu ahi. Bethlehem khopi a Jesu apengin chule veuvin nisolama konin ahsi lekhathem ho phabep Jerusalem a ahungun. Juda lengpa apengin ahi, amaho chu hoilam ham, keihon nisolama ahsi kamuvin chibai bola hung kahiuve. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. I Bible chang simu chu, Luke bung 2 chang 12, chule Matthew bung 2 chang 1na kona chang 2 chan isimu ahije. Kum tina hi Christmas iman u ahin, December lha le. Sopite ho, i Christmas manna uva hi, nakoma hi, ahilouleh ikom uva hi, Jesu huhhingpu hi iti hung kilah am, ti hi tuni hin ibonchauva athah beh in ngaito dit dit leu hen kanop mama jing khat ahije. Christmas jana miho koma Pathen hung kilah dan hi isei, isei, isei uvin sopite ho. Nang le kei koma Pathen hi iti hung kilah mong mong ham ti hi tuni hin athah beh a hi ingaito kit dingu kanom in ahi. Ipi jeh ham iti ahile tunin sopite ho, mihem dang ho koma, mi masa ho koma Christa ana kilah ho. Hiche lai dinmun a chu eihon Christmas iman man uva. Ahilouva ahile, Jesu pen ni chu kho, birthday chu iman uva. Eiho a lut thei lai, lut le hi lai koi kha diu chu vannoiya kichat um pen tah le manpha lou tah hi pen ding ahi ti chu tuni hin kaseidoh nom in ahi. Nakoma Christa hung kilah ding hi, kilah thei lou ding khop ma hi sopi neo nakisah mama am? Ahilouva ahile lhinglel nakisah mama am? Tuni hin gagel khom kit leu hen kanom in ahi. Amavang hiche chu isei jing lai uva, Pathen, eiho Pathen hi eiho dingin aphatna lom lom e ti kalval hi sei ding kahepon ahi. Ven, Christa hung kilah hi vannoiya Pakai Jesu hung kilahna ho le amun hihen lang, chuteng le mihem ho akilahna ho hi phatecha nana ve lai the chun, mihem in aginchatna lai le kilom mama dinga aginchatna lai lai ho hi hinai sai lou ahi. Eiho ginchat dan a chu temple loupi tah tah, Jerusalem temple ahilouva ahile hoilai ham kahepoi. Vah jong chu vah pempum, electrification bulhing sena aumna chu himai dingin itahsan nom ding ahi. Ideidan jong himai ding ahi je. Ahinla hiche chu tuni hin hilai mun chu hilou ahi. Lou jang a Christa pen ding thu chu ahung kiseidoh masa ahi. Apeng e ti chu ahung kiseidoh masa ahi. Pathen loupi hen lang. Miho jong chu kangaito teng le, kalungthim a kangaito a kagel teng le, mihausa ho kom kom ham ahilouva ahile, miching tah tah ho, leng le lal ho koma jong chu na hung kilang masa hen lang, hung kiphongdoh masa le, chen Bethlehem a Christa chu huhhingpu chu apeng tai. hung kiti ding ham i ting jing lai a. Sopite ho, ahi nai sai poi ahi. Amavang, vannoi lhatdoh dinga Christa hung pen chu, ahilouva le kiseidoh masatna chu, hiche ho chu hilouvin. Lou ja vang, kelngoi ching ho koma ahung kilang masa. Kelngoi ching ho chu ipi natong hiuvam tile, Shepherd, kelngoi ching hi jeng a chu la. Government natong ho, officer lenpi tahtah ho, ana hi deh pouve, sopite ho. Themtheina lama jong amaho hi athem penpen hi nai sai lou ahi, ken vang kagel a ahile. A, B chu, tulai hin eihon ABC itiuvin. ABC helou gol ho koma chu kakilang masapen ahi, Pathen loupi hen lang. Veuvin, hihen lang hijongle, lou java, kham lah lah a, tohmun service, kham lah lah a, nuinung pen, ganching ho, kelngoi ching ho, tulai eiho phatna, eiho contact ding kisei le bong ching ho, ti hung ngai ding ahitai. Hiche ho koma chu kilang ahi, amaho chu hoilai a um jiu ham, itia ahile, mun loupi tah a um pouve, hijongle, lou java, muthim lah a, meivahna louna mun a, abol thei chan u chu, thinggo themkhat ala uva, jan teng le mei akitiu le, hichu himai ding ahi. Hilai chun Pakai Christa vah chu ahung vah tan, akom uva, akimvel u chu ahin salvah tan. Kangaito ahile, aloupina lom lom e. Vah pempum jeng amaho chu akicha uve ti chu, iven ahile. Hihen lang hijongle sopite ho, kelngoi ching ho koma Christa hung kilah hi akichat lou jiu umlou ahi. Ijeh inem iti ahile, chuphat laiya chun electrification ana umpon. Tulai banga hi electric vah pempum a um hi, hiche phatna miho chun ana mu lou uve ahi, ipi jeh inem iti ahile, electrification hi discover ana bol a, ana mudoh chu Benjamin Franklin hi ahin, ama hin 1759 a chu ana mu pan bou ahi. Hijeh a chu ana kicha mama ding u ahi. Hihen lang hijongle amaho chu akichat louna ding uvin Pakaiyin amaho chu thu ahin pen ahi. Veuvin, Christa chu apeng tai. Huhhingpu apeng tai, ti o chu ana jao u ahi, Pathen loupi hen lang. Jerusalem a akimvel a mihem natoh ho lah a kelngoi ching ho chu tohna lah lah a, toh manpha tah, toh mun lentah, hi nai sai lou ho koma kilang ahi je. Hitobanga chun hijeng jongle tunin sopite ho, tuni hin nang jong hi toh mun phatah ahilouva le, vannoi mihem in jatah a nakoi lou mi nahi maithei ding ahi je. Minute ho, nungah gollhang ho, amavang itohnau, i post, ahilouva ahile ihinau aloupi jeh a Christa eiho koma kilang lou dingin gel dan, Pathen loupina hi. Tuni hin eiho jouse dinga Christa hi eiho jouse a dinga hi kilang nom a, eiho a hi peng nom ahi ti pa chu iseidoh nom ahi. Hijeh a chu sopite ho, ithem theilou nau le ihet theilou nau hi kisonpi lel a hi um ding kati pon. Amavang ithemmona lot lot nau le ingol lot lot nauva kona le ichih lou jeh uva, imol jeh uva jong hi Pathen eiho dinga hi kilah nom jo ham ti thei gun in kahe hi. Hijeh chun tunin jong amaho koma thu kisei bang bangin, nanghon naosen pona kijil gan ankong sunga lum chu nagamu dingu ahi, ti hi tuni hin amaho koma kisei mai hilouvin tunin sopite ho, hilai muna tou ho, eiho jouse koma jong hi kisei ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun sopite ho, lekha ithep hina vanga itohna jong chu mi noise pen pentah ana hi vanga, eiho a Christa kilah thei pa hi alupen tah ahi, aluna lom lom e o. Tuni hin hou lama, ahilou le sakho lama, government lama hin nangma mun detpi tah nanei khel lou jeh a Christa nakoma hung go lou ahi ti vang hi nakigel thei lou ding ahi je. Tunin jong akilahna ho hi ve ti, hiche phat laiya thempu lentah tah ho, government lama leng advisor pa, lengpa koma ana kilah pon, amavang lou jao a kelngoi ching ho koma ana kilang in ahi. Ahilouva ahung kiseidoh masa ahi. Hijeh chun amaho akalsong uvin, keihon, eihon, cheu hitin Bethlehem jon ute, atiuva kalsong ahiuve, Pathen loupi hen lang. Ha mol mol a imol uva, hetna bulhing a inei lou jeh vanga hi, Pathen mi ngailutna hi, amol ho koma jong kilang nom ahi ti pa chu sumil hih in sopite ho. Vannoiya milen mineo Pakai in akhen poi, eiho jouse dinga hi, Christa hi akoisa ahipouvin ahi. Hijeh chun sopite ho, mimol ho chu acheuvin ahile, atahbeh in, bailam chakhat in, gan ankong sunga huhhingpu Jesu pona kijil naosen chu agamu tauvin ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tunin nangho, eiho jong cheu hitin gaveu hite, Bethlehem a naosen chu gan ankong sunga lum a um ahije. Hiche chu che a igavet diu ahije. Thu kilah dan hi, ahilouleh thu kipeh dan hi abai tave o, kati ahi. Lekha helou ho dinga, Pathen in Christa umdan asei ta chu kijenna lom lom e o. Room number hijat a hospital ahilouva le Bethlehem a naosen tampi um ding ahije, ahilouva ahile hospital bang hita henlang le room number hijat a, ahilouva le hoilai mun khat a chun a number sei thu ngit ti ngen in kina henlang hile, number helou ho dingin chun ahol a hahna ding e o. Amavang, gan ankong sunga lum ati jeh chun adang umlou, komuna lah lah a, komuna baipen, gan ankong sunga Christa chu ana lup chu agamu tauvin ahi, Pathen loupi hen lang. Hia chu, nang jong, kei jong, Christa chu imu theina diuva, Pathen in eiho koma hi bailam thenna ilungthim uva asei theina diuvin tuni hin sopite ho, eiho jong Christa lamkat jingin um u hite, ti jong chu isei nom u khat ahi kit in ahi. Anina a, ahsi lekhathem ho, Bible a Christa hung kilah ding ho, hung pen ding hi hoilai lai a ana kisei am ti ivet a ahile, Isaiah themgao koma, BC 755 lai chun ana kiphongdoh in khatvei. Mika themgao koma, 730 ma a chun BC la nga chun ana kiphongdoh tan ahi. Kaven ahile, hiche lai khanga kum 700 masanga ana kiphongdoh sa thil ho chu miho hin avet uva, anga uva, agaldot jing jeng u hite o, ti bang chu kangaito ahi. Ven, eiho vang chun imama hi, tunia ineh ham, idon ham chu jing le kihai ta chu. Bu le me jeng jong hi, janhi a chu ipi me kihon hitai, kiti nom a, kilungdong hi chu. Kum 700 masanga thu ho chu miho hin ana khol det det, ana khol det det uvin, Christa chu iti hung ding ham, huhhingpu chu iti phat hung hi ding ham ti hi ana galdot uva, ana khol jing u hinte kati ahi. Migal ho vang chun ahsi um ji jong ahepouvin, ahsi chu alet dan, aneo dan, avah jeh ma itia, chikal chu sei ding kihelou ahin, ahivangin amahon aveuvin ahile, itobang ahsi khu Pathen ahsi ham ti jong chu ana het u hita dingin tahsan umin ahi. Hijeh chun Bible a hin ivet a ahile, Miching ho, ahsi lekha them ho, ijat ham khat phabep ana ti ahi. Ahinla traditional ahilouva le chronology thu kisei ho a kona iven ahile amaho hi mi thum hiuvinte ti ahi. Ipi jeh ham itile athilpeh uva konin thilpeh thum akimu jeh in mi thum hiuvinte ti chu ihet thei dol u ahi jeng. Armenian tradition a chun amaho hi amin u ana jih chet chet in hiti hin ana kisei in ahi. Melchior kitipa chu akhamul jong ana sauvin ati ahi. Ipi jeh ham itile ama hin ana het dan chun sana lengbetsahna dingin choi ahin nei je. Ama hi Persia mi ahi ana tiu ahi. Caspar atiuvin ama hi khangdong chakhat melpu ahin bego thempu hina thilpeh ahung pe ati hi. Traditional a iven ahile ama hi India mi hidingin mi tamtah in ana tahsan in ahi, Pathen loupi hen lang. Bible hi kavet jeh ahile India panna jong um thou a chu, ihamphat dan u hi na. America ti ho sanga hi India bang ana um pha hi chu, ivang u apha e kati ahi. Athumna pa chu ahi kit na ahile Balthasar akiti kit in ama hi khamul neilou mi ahi atin, mild, chuchu mihem chu thi ding ahi je ti vetsahna ahin choi in Christa chu ape ati ahi. Ama chu koi mi hidem ati ahile Arabian ho hiding ahi ati ahi. Amaho hi thakhat tah a Jesu chu hoilama peng ding ham, keiman ahsi kamun, eihon ahsi imu uvin ti hilou ahi. Mun khat a konin khat in gamlapi tah ahin jui in, mol jatam tiu hite, lhang jatam, lhang thum bep hilou, lhang li bep hilou, aja, aja a sim hi ahin palgal kai uva. Chua chu khat kimuto uva, ipi ham ti chu hung kiheto uva, akhon khon a mi thum hung kimuto uva, ahin jui kit u ahi ati chu. Hijeh chun tuni hin Christa hi amu nom ho dingin jong ahiloule muthei a um ding laia hi ahol ho hin ahol u hi ahol ding mong u ahi. Hijeh chun tuni hon eihon jong hol u hite kati ahi. Eiho a hi pensah ngeingei dingin mu tuntun ding ahiloule mu teitei ding go leu hen nop um kasai. Vevin. Aching lheh jeng nauvin, lungdon umtah khat chu, mingol ho, ahilouleh mimol ho koma Christa akilah banga kilang jou kit lou ahije. Ijeh inem itile, vannoi chihna hin Pathen amu jou ji lou ding ahije, ti hi vetsahna ahi atiu ahi. Mimol ho koma vang chun, cheuvin lang hiuvin lang hileu chun, Bethlehem a gan an konga naosen pona kijil namu dingu ahi, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Amavang miching ho koma hung kilah chu, amahon ahsi chu itobang ham ti jong aheuvin, alet dan, aneo dan, asuitoh chen uvin, ahilouleh ahavah le ahavah lou veuvin, hiche khu Pakai Christa ahi, Christa ahsi ahi. Chuchu itiham le, "We have seen his star," atiu ahi. Ama ahsi, Pathen ahsi, Pakai ahsi ahi, atiuvin ahi. Keihon solama konin ahsi kamuvin, kahin juiju ahije, ti ahi. Lungdon umtah khat chu, miching mithem hon ahsi aumdan le hengal uva, ima jouse hesoh keiya, ahsi hung jui vang uva hi, miching ho hi phalou chu o, phatai gel a le. Mihem chu ama chihna lomlom a hung ha kisah be teng le o. Loupi hung kisah behseh a, bolthei kisah behseh phat teng le, Pathen a dinga chu zero tobang bang hi chu. Pathen ahsi ahi ti le hengal uva, hin jui tauva, ipi ati ahile, miching nanana chu ching lheh le kilom a, Pathen ahsin jong apuihui jou lou ham, ti hi tuni hin ga gelkhom leu hen kanom in ahi. Mingal ho vang chu jang jel in acheuvin Bethlehem ajon uvin, naosen pona kijil gan ankong sunga lum chu agamu uvin ahi. Pathen loupi hen lang. I vet a ahile, Pathen a sin jong apuihoi thei talou khop a, miching ho tah hi o, sopi, nang nahi kha de o. Kei kana hi kha de o. Kiti jong hi vet deu deu ngai ding ham kati kom um ahi. Ijeh inem itile, chubang selai a them uva, chubang selai a he uva, a sin jong ahin kithopi nalai, a sin maimai jong hilou nalai, Pathen a sin ahin pui. Ahivanga chu Pathen a sin jong apui dih jou lou. Miching tah hi avang ase tave, kati ahi. Amahon leng chu, leng nana chu, leng insunga peng dingin atahsan uve, ati chu. Leng nana chu, leng insunga peng dingin atahsan uvin, leng insunga ajuilut uve, ati chu la. Hijeh a chu amaho hi cheuva, che cheuva, ahile ahsi in ajui thei lai chu pha nalai chu, ahsi jong chu anung ajui uva che che hi chu. Amavang, ahsi kinga nailou hihen lang hijongle amaho chu akinga tauvin, leng sunga, leng insunga chun alut uvin, Herod insunga chun alut uvin, Jesu penna chu agahol ui, ati chu. Phatah in ngaito tang, sopite ho. Pathen hi jui thei ahi jing lai a, jui khel thei ahi je, ti chu imu uvin ahi. Pathen hi eima thuthu a, ahilouva le eima phatsahna lamlam a hi jui ding hilou chu. Amavang Pathen hi achena lamlam a in jui ding hi chu. Ahsi kinga nailouva, ipi tia le miching ho, thum ho chu. Ahsi lekha them ho, thum ho chu. Ipi tia le kingau ham, ti chu tuni hin ngaito khom ding hin kadei mama ahi je. Thusim chomcha khat gasei ding kate. Mihem hi achih talou na hile, losam ahi. Amaho geldan toh, tunia Thangkampa geldan hi kibang inte kati chu. Pasal khat in thang akam gon ahile, akam nom nalai tah chu mun lemlou khat ahi jeh in. Amun chu hilama hi ajoi chu suhkon jep ma bol ding angai tan, ti chu aga sukon in hilama khun akam in ahi ti chu. Aloipan ahung ven, Golpa, na thang kam hi hilai don a ama joi a hin kam jeng tangem, ajoi na ga sem thu kho kho a, aning koi lama chu ga kam tei ding na got chu kei gel dan vang, na thang kam a, na sapoh got jong hi o nom ponte kati ahi, ati ahile. Amani ipi asei em. Ka sakam, ka thang kam hi, a o ding pa hi, o nom sa sa o ding hile ven, o da sa sa o ding a ka kam ahi ti chu. Hilou chu, sa o poi ti chu la hi a chun. Hijeh chun, joi khat kiti hi jui a ahile, ahile ding dol ta jui ding eima hin kisem thu thu a. Akip e koi a en kai le le a bol ding hilou ahi. Christa Jesu nungjui a um ho jong. Ama imu theina dinga chu phatah a ahi ding dol a, alim dol a jui ngai ahi ti chu tuni hin iseidoh kit nom uvin ahi. Leng chu leng inpi ma a peng ngei ding ham ti atahsan jeh uvin alut tauvin Herod insunga Jerusalem a pensah ago ham ham ui. Jerusalem a Jesu pen ding chu kisei masa ahipoi. Amavang Bethlehem a peng ding vang chu ana kisei in, hijeh chun kelngoi ching ho koma thu hung lhung chu ipi ham itile, nangho cheuvin lang hiuvin, Bethlehem a gan ankong sunga pona kijil naosen chu naga mu diu ahi, ati chu dihchan a ga jui uva ahile amu uvin ahi, Pathen loupi hen lang. Veuvin, tuhin miching ho koma hung kilah dan chu, ahsi chu kijui a, amavang ajui diu chu, ajui chu phatechan jui leu amu mo diu hilou ahi, hijongle miching vang Pathen in jong Achen jou lou ahi, kiti le tuni hin kisei val dingin katahsan poi. Amaho acheuvin, asi la kinga naipon, ahivangin amaho chun angaito dan uvin, hiche bana hi akiche be a le Christa penna ding chu um talou ding ham, atiu ahi. Ipi jeh ham itile, lengna nana chu leng insunga peng dinga atahsan jeh uva chu Jerusalem a lutpa vang cha chu Herod lengpa koma chu agadoh kau ahitai. Keihon ahsi kamuvin, Christa chu hoiya peng ding ham, leng chu hoiya peng ding ham ti kahin veuvin, tia agasei u hi, amaho dingin boikhohna lentah asoh ahi, ti ahi. Chuphat in thempu pupui ho le miho, danthusun ho chu akikhomun Christa hoiya peng ding ham tin akidong tauvin ahi. Amahon ajah Judea gam Bethlehem a peng ding ahi, ati tauvin ahi. Pathen loupi hen lang. Amavang hilai muna thil ima akisuhdoh jeng vangin akhoh mama khat, conclusion a lut tau hitin, akhoh mama khat chu ipi ham iti ahile ven, amahon Christa penna ding hi amun tah, agajui kha talou ule, ahilouva le ahet talou jeh uvin, lengpa ti ahilouva ahile Jerusalem a mi ti ho jouse chu agasukholou uvin tiu hite. Agasukholou uvin, thilsoh ding lou laise agasosah gam uvin, chapang tamtah in athi loi, ati ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin nangma hin nache a, chinga nakikoi a, ahilouva le Pathen anga, Pathen in namu, najui mo khop hel le, nachin mo hel a, khanga ching nahi ahile ven, tuni hin Christa najin hi, apenna mun jong hi namu jou lou thei ding ahi. Amavang mimol ho lah, ahilouva le mol tah in Christa a um jing le chun, o, tuni hin mimol ho koma akilah hi bailam ahi je. Pasal khat pan hitin ana seiyin ahi, kaloinu, ka inneipi khu lekha themlou ahivangin, man them tah a kaman le apha mama e ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, lou le ai, ahilouva le lou ho, table a kikoi ho, chuchu hin lan ti ding chu themlou ding ahin, tekah bangin sunghat lou bang chu iga sei ding ahile, hai chunga gilpi lim umpa chu hin choi in ati le afel poi, ati chu. Hitobang banga chu Pathen in mimol ho koma akilah dan le ahilouva le kilahna dinga thupeh apeh ho hi kilang set set ahilouva le kicheh set set ahi, thu apeh ahi. Hitobanga chu tuni hin chingtolou behseh a nakigel a ahile Pathen in jong najui mo kei khat nahi ding ahi. Amavang hamphat umtah chu ve temin, ahsi chu ahin nungdel kit uvin ahile, Bethlehem mai chun ana kinga tan, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hilai mun a chun ana kingan, amaho jong alut uvin ahile, naosen gan ankong sunga pona kijil chu agamu uvin ahi, ati ahi. Hijeh chun sopite ho, tunia hi thil tampi hi sei ding kati pon, amavang Pathen hi eiho koma bailam thena kilahna dinga hi Pathen a hi kituhlut jinga, imacha dang hebe lou dana, helou dana hi uma. Ama hi phatah a ijui uva ahile, Pathen eiho dinga kilah nom mama ahi. Amavang miching ho, kichehsah tah a um ho, ahilouva le miching ho a dingin Pathen hi jui hi, jui to hahsa ahi nom in ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen ihounauva hi, eiho lama chihna, loupina, boltheina, tohtheina, kiletsahna, kihuhamsahna, ahilouva le thil chom chom a kona hi kikangse a, Christa a hi neocha ahilouva le mol thena hi Christa a hi i um jing uva ahile, eiho dinga hi Pathen akilahna hi chungnung ahi ti hi tuni hin iseidoh nom uve ahi. Hichun ahung lhung ding Christmas jong hi nahon hilai hin nana mang uvin atin, kei jong mun chom Chuma gamang katin. Hilai muna jong chu, kei a hi athah beh a jong hi, akilah kit thei ding ahi, kei jong kaga um ding ngai intin. Sopite ho, nahon jong, neh le chah ahim, ahilouva le, loupina ahim, thil kibol loupi tah ahi, bol ding ahipoi. Pathen nungjui hon, kipah tah a, thilbol, thil nakitong ho hi, Pathen loupina dinga, imu a, ijui a, ihol a ahile, eiho a hi Christa kilang ding ahi, ven, tuni hin. Miching ho, ahsi lekha them ho sangin, mingol ho, ahilouva le, mimol ho koma Pathen kilahna hi aloupin. Chuteng le amaho koma bailam theina in akilah thei bangin, eiho jong chutobang chun um thei dingin ikitem uvin ahi. Pathen in athu chomcha ihoulimnau ibonchakei uva dingin atha beh in phatthei eiboh peh tauhen.